torasmu. Asa martua ho jalaleleng mangolu, ditano na nilehon ni Jehovah debatam diho. Patik paunopon, una ko mamuno. Patik papituhon, una ko mangalakop. Patik pawaluhon, una ko manako. Patik pasiyahon, una ko olo makatidakon hata nasututu, maralohon donga jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lombuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Rak mangidogogo mahita, laho mangulahon na hobar tu patiknay. Ale Tuhan debata, say pargogoy mahami, mangulahon na hobar tu patikmi. Amen. Tatopoti madosata tuado pani debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalan nabonar. Parasi jala partaluk ni roha, jalan nabasar doho. Sai marpangulahi maroham midahami. Dibaheni sesama sudi dosa nami. Dangadong nahupangasahon hami dukon asi ni roham. Hati goran na pinatupan ni anak mudo nahupangasahon hami tujulom. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akan na hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabigi mahata baga-baga taringot tu hasesan ni dosa. Molo tungadong manangise na mardosa, adong do pangodiat ta diamay. Ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohay. Jala ibana do pardengganan taringot tu dosata. Alai dadahola taringo tu dosata, doho do taringo tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Alai malas di rohama
Tabege mahatan ni debata turpo ni ari mingguta sadarion natar surat di Romasada ayat 16 sahatu 17 tajahama marsika sore. Aidang nahuhailahon barita naulii. Ay hagogon ni debatadoi paluahon nasa na porsea. Halak Yahudi jumolo dungi dohot do halak Junani. Ay dipapatar do disi hati gora ni debata. Nasian haporseaw untuk haporseaw. Ombartu natar surat yan. Namangolu do partigori hinorhon ni haporseaw na. Songoni masahat na, martua do akan natumangihon hatan di debata, jalan no peopsa. Amin. Tahatidak koma hata haporsiaw tay, sohon nanti hatidak kon ni dongata sa haporsiaw di sadok portebion, rak mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumo palangit doho tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, iman na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabea siaton di porbadia, adorang soabubua. Ido tuhata na tumau na bernit di panguhuman ni silatus. Na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang. Na tuha tubanuatoru. Na mula mangolo di ari patuluhon. Na manaik tu surgo. La hundul tu siamun ni debata Jehovah. Amanai pargogo na sohatu dosani. Disimay bana pemamulak sugut tu tanoon. Mangumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea diton di perbadia, jala adong sada huria na badia, huria topan nihala Kristen akan na badia, doho dihasesan di dosa, doho dihatai na madok, mula manguluso daging nihala na mate, doho dihangoluan na sorasuda. Amen. Tabigema edde puji-pujian sian kor kantate domina diwihuti muse dohot kor lansia.
Tapi ge matiting di tonga-tonga ni Huriata. Oras sama nginang. Titing HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Minggu pa 20-on Dung Trinitatis 13 Oktober 2024. Topik minggu halak partigori mangulu do binahen ni hapor seonna. Sada padidion nabadia khusus padidion nabadia khusus doho padidion nama godang. Huria naeng patupahon padidion nabadia khusus doho padidion nama godang di hari Minggu 20 Oktober 2024 di permingguan pukul 7 WIB. 2. Pangebation Huria kunjungan gerejawi. A. Di hari Minggu sadarion Minggu 10 Oktober 2024 borhak do punguan kor ama HKBP Pasar Minggu mangebati Huria HKBP Malang laho maddohoti permingguan pukul 10 WIB. Jalan dinalaho patu begehon edde kor puji-pujian nani uluhon ni amang padita Region M Siahan STH jalan napas haton hatani tuhata. B. Di hari Minggu sadarion Minggu 10 Oktober 2024 HKBP Limo Resort Cinere dohot punguan kur ama HKBP Limo rodo mangebati Huriata HKBP Pasar Minggu laho maddohoti permingguan pukul 10 WIB. Jala dinalahu patu begehon edde kor puji-pujian jala dohot nalahu mangido tangyang dohot dukungan dana tu pembangunan gereja HKBP Limo Resort Cinere na niuluhon ni amang padita Herbert Hutagalung STH jala nas pasahaton hatani tu hatta songon dukungan sian hita jala pos ni roha asa tapasaha ma pangurupion tu pembangunan marhite amplop naung di parade jala tapasahat ma dung sidung permingguan di jolo ni pitu gereja di inganan naung di parade dung sidung permingguan di patupado acara ramah tama na maringanan di RSG. Selamat datang ma di hamu amang. Dung sidung majaha tiktingon tabege ma panorangion sian panitia pembangunan HKBP Limo Resort Cinere. Nomor 3, amplop persembahan bulanan mulai minggu sadarion 10 Oktober 2024 di parade Huriata do amplop khusus persembahan bulanan tu akar ruas nanaing pasahaton persembahan bulanan boy ma di pasahat marhiti amplop naung di parade Huriata jala diisi ma formulir na adong di bagasan amplopi amplop persembahan bulanan di pasahat ma tu kantong persembahan kedua dung sidung jamita. 4. Pertangyangan wilayah. Jadwal pertangan wilayah di Huriata di bagasan minggu sadarion. Sada. Hari Kamis 17 Oktober 2024 wilayah Sada. A. Keluarga Nyonya Si Haloho Berliana Boru Simarmata. B. Keluarga Nyonya Si Pahutar Uli Bori Tobing. C. Keluarga Nyonya Sinaga Rahmawati Boru Panggabean. D. Nyonya Si Rai Saida Boru Silalahi waktu 19.30 WIB di Inganan RSG. 2. Kamis 17 Oktober 2024 wilayah 10. A. Keluarga Insinyur Christopher Pandapotan Pakpahan MSC Regia Boru Manalu. B. Keluarga Edward Soritua Manalu Yohana Trenov Boru Siahaan waktu 19.30 WIB Inganan Jalan Jati Sari nomor 14B Jati Padang Pasar Minggu. Tolu. Kamis 17 Oktober 2024 wilayah Walu. A. Keluarga Jose Rizal Beni Marpaung Dor Malina Boru Siburian MPD. B. Keluarga Simon Yonatan Butar-Butar Yohana Kristina Boru Marpaung waktu 19.30 WIB Inganan Jalan Batu Belah Sada nomor 94D Cipedak Jakarta Selatan. 5. Penetapan program kerja dohot anggaran HKBP Pasar Minggu untuk tahun anggaran 2025. Rapat penetapan program kerja dohot anggaran HKBP Pasar Minggu 2025. Ima program kerja Dewan Koinonia dohot seksina ima nani dohotan ni sude parhalado di Patupa di hari Rabu 16 Oktober 2024 maringanan di RSG masuk pukul 10 WIB. Onom. Ucapan syukur dohot perayaan ulang tahun punguan Inahanna HKBP Pasar Minggu ke 35 tahun.
Punguan inahana HKBP Pasar Minggu naing patupahon ibadah ucapan syukur dohot perayaan ulang tahun ke-35 tahun na mengusung tema persembahkanlah hidup sebagai ibadah yang sejati kepada Allah. Roma 12 ayat 1. Subtema, punguan inahana terus bersemangat dalam menunjukkan totalitas pengabdian kepada Allah. Di Patupadi Ari, Selasa tanggal 22 Oktober 2024. Waktu pukul 10 WIB Sahat Tunasidung. Acara ibadah dohot perayaan ulang tahun. Inganan ruang ibadah. Punguan inahana mengundang sude ruas ina nama balu HKBP Pasar Minggu. Lawa madohoti acarai. Dung sidung ibadah diuduti acara ramah tamah nama ringanan di RSG. Informasi Boima menghubungi sada Nyonya Situa SP Tapubolon Ida Boru Tagaul HP tertera. 2 Nyonya B Sinaga Marta Boru Siagian HP tertera. 3 Situa Nyonya P Simorakir Helena Boru Napitupulu HP tertera. 7 Pesparawi Provinsi DKI Jakarta tahun 2024. Pelaksanaan Pesparawi Provinsi DKI Jakarta tahun 2024 kategori lomba paduan suara anak PSA IMA nani dohotan ni anak kota sekolah minggu HKBP Pasar Minggu. Songon nagabe utusan Sian Huriata di Patupa di Ari. Hari Sabtu 26 Oktober 2024. Lokasi Gereja Toraja Kelapa Gading pukul 12.30 WIB sampai selesai. Nomor tampil peserta lomba paduan suara anak anak kota sekolah minggu HKBP Pasar Minggu IMA nomor 4. Walu dewan-dewan, walu titik sada, dewan koinonia, walu titik sada sekolah seksi sekolah minggu. Pertukaran pelayanan guru sekolah minggu di kelas. Jadwal pertukaran pelayanan guru sekolah minggu di kelas HKBP Distrik 8 DKI Jakarta di Patupa di hari Minggu 20 Oktober 2024. Walu titik sada titik 2 seksi remaja. Seminar KKR olahraga dan bakti sosial remaja HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Seminar KKR dan olahraga dan bakti sosial remaja HKBP Distrik 8 Jakarta naing di Patupadi hari Sabtu tanggal 26 Oktober 2024 pukul registrasi pitu 30 1 00 WIB. Inganan Politeknik Prestasi Prima Cipayung Cilangkap Jakarta Timur. Peserta 5 halak tiap gereja, pitu bawa, pitu perempuan, jalasada halak pendamping. Agenda ibadah KKR, seminar bakti sosial, tupanti asuhan dohot olahraga tradisional Galasin. Walu titik sada titik tolu seksi ama. Parheheon ama HKBP Pasar Minggu 2024. Puncak Parheheon ama HKBP Pasar Minggu tahun 2024 naing di Patupadi hari Minggu tanggal 20 Oktober 2024 pukul 10 WIB Sahat Tunasidung. Tempat ruang ibadah dung sidung ibadah di Udutima Muse acara ramah tamah nama ringanan di RSG. Seksi lansia Kebaktian Padang seksi lansia HKBP Pasar Minggu naing di Patupa di hari Selasa dohot hari Rabu tanggal 15 Oktober 2024 maringanan di Cisarua Bogor nani uluhoni amang padita saur sirait STH. Walu titik 2 Dewan Diakonia. Walu titik 2 titik sada seksi kesehatan Bank Darah. Marpardomuan na naing dibentuk IMA Bank Darah HKBP Pasar Minggu. Pinangido tusude ruas ni Huriana. Na marsedia dohot berkelaraan laho madonorhon darah. Na sewaktu-waktu laho mengurupi ruas na membutuhkan asa dilea madata na marhite na mangisi link songon naung tersurat di buku Warta Jemaat. Walu titik tolu Dewan Marturia. 8 tolu titik sada seksi jending. Program pembinaan jemaat keluarga usia pernikahan 0-120 tahun. Seksi jending naing patupahon ima program pembinaan jemaat manang keluarga usia pernikahan 0-120 na mengusung tema mengembalikan fungsi keluarga sebagai gereja terkecil. Di Patupadi hari tanggal Sabtu 10 sia Oktober 2024 pukul sia 00 WIB. Pembicara A. Padita Region MCAN STH pengantar sesi. B. Padita Dr. Prengki Napitupulu mengenai aspek filosofis, teologis dan relasinya. C. Arta Peto Sinamo dimensi praktis dan pedagoginya, kajian pendidikannya.
di tahun 2010 saat 2010 tolu Director Singapore International School, di tahun 2010 tolu satu sekarang Education Consultant and Trainer. Nama dan nomor kontak: A. Nyonya Situa Ido Huta Barat Sandra Boru Sidabutar HP tertera. B. Situa Nixon Sidabutar HP tertera. C. Situa Karmel Tapubolon HP tertera. Pendaftaran Boima mengisi link nang tersurat di buku Warta Jemaat. Sia calon situa sada nungarade calon situa sian wilayah sada Ima Amang Sultan Mardohar Manian Nainggolan Sinoduk ni Inang Margareta Yan Kurnayanti Boru Sitopul. Alamat Jalan Peltangan Raya nomor 10 Jakarta Selatan. Tatangyak koma asa dileho Tuhan Hagogoon doho bisu tu amangi laho madalani learning calon situa. 2. Nungarade gabe calon situa sian wilayah 10 onom Ima Amang Columbus Nainggolan Sinoduk ni Inang Meinar Boru Sitorus. Alamat Jalan Raya Lenteng Agung Gangwaru nomor 125 RT 01 RW 02 Jakarta Selatan. Tatangyak koma asa dileho Tuhan Hagogoon doho bisuk tu amangi laho madalani learning calon situa. 10. Ruas Napidda di Bagasan Minggu Sadarion Minggu 10 tolu Oktober 2024 nunga pidda anggota ruas ni Huriatta Ima Johannes Maruli Tua Hutauruk Kristina Marsaulina Boru Pardede doho 2 halak ianak nasida. Alamat Jalan Haji Jeni Perum Taman Permata Kapling 17 Kampung Rambutan wilayah 10 Lopat pidda tu HKBP Jati Asih Bekasi. 10 sada Namar Bagas 10 sada titik sada titing Paduahon naing majalo pasu-pasu Parbagasuma Budi Jaya Sinaga SAK anak ni Amata Doktrandus Saud Sinaga Tubuh ni Inata Les Maria Boru Simarmata. Alamat Jalan Peltangan Opat Tolu Plonom RT 01010 Jakarta Pasar Minggu Jakarta Selatan. Wilayah sada anggota jemaat HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu Dohot Orwana Sali Marcelina Maria Boru Simamora SE Boru ni Amata Ezekiel Helinius Simamora Tubuh ni Inata Entelina Boru Siombing. Alamat Jalan Raja Wali Gang Tempua nomor 84 Sekambing Medan Sumatera Utara. Anggota jemaat AKBP Resort Efrata Medan. Pamasu-masuan di Patupa di hari Jumat 10 Oktober 2024 pukul sia 00 WIB di HKBP Bethesda Resort Medan Sunggal. 10 sada titik 2 titing Perjolo Dohot Paduahon. Naing majalo pasu-pasu Parbagasuma Ima Ibtu Jonathan Lamargadda Pangidoan Nababan STRK anak ni Amata Asudungan Nababan Tubuh ni Inata Nurmala Marbun. Alamat Jalan Kalibata Utara 2 RT 06 RW 02 Kelurahan Duren 3 Kecamatan Pancoran Jakarta Selatan masuk wilayah Walu. Anggota jemaat HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. Dohot Orwana Bribtu Iren Trifosa Manalu SH Boru ni Amata Tupal Manalu Tubuh ni Inata Saridup Nainggolan. Alamat Jalan Komplek Polri Pejaten Mes Polwan Pejaten Siaga Polwan RT 10 RW 01 Pejaten Barat Kecamatan Pasar Minggu Jakarta wilayah Walu. Anggota jemaat HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. Pamasu-masuan di Patupa di hari Sabtu 10 sia Oktober 2024 pukul 8.00 WIB di HKBP Sei Agul Jalan Gereja nomor 42 Sei Agul Kecamatan Medan Barat Kota Medan. 12 Ruas ni Huriatta namar ulang tahun. Saluhu ruas nang Parhalado HKBP Pasar Minggu Pasahaton. Selamat ulang tahun ma tuhamuna saluhut ruas namar ulang tahun hatu tubuh doho namar ulang tahun Parsaripeon. Mamukka sian tanggal 10 tolu sahatu tanggal 10 sia Oktober 2024. Hata ni debata nagabe ojahan nilas nirohata di enek dosian 5 Musa 5 ayat 30 mar parange mahamu di Bagasan saluhut dalan naung tinahan di Jahoba debatamu nai tuhamu asa mangulu hamu jala marhasonanga kamu jala lelik kamu mangulu di tanus di tiano munai. 10 tolu ruas namar sahid tu akka ruas namar sahid na dirawat di rumah sakit dirawat di Jabu dirawat jalan doho rawat namar sahid menahun dohonon nami ma saya di pasu-pasi tu hattaima sudi pangubation
nani jalo muna tibu malum persahitoni tatangyak pemana sida asa tibu malum siam persahiton daftarnya nomor sahid sada Nyonya G lumba tubing baru nafit puluh 2 J Simangusong tolu Jasmine Simanjutak D 4 Nyonya D R Tabunan Lasma baru Simanjutak 5 Junianto Simanjutak 6 Nyonya Pajaitan Duma Ria Tampu Bolon 7 Pistok Situmorang 8 MT Huta Barat Sia Situa Insinyur Ria Raja H Simatupang 10 P Silalahi 10 Sada Agus Franco Nainggolan SE 10 2 Anderina Kartini Borusiahan 10 tolu Insinyur Oka Arwan MBA 10 4 Situa MT Rajaguku 15 Situa Elu Baturuan 10 6 Nyonya Situa T Siahan L Borusiagian 10 7 Kristi Siagian 10 8 Nyonya NOP Siobing Boru Tagalong 10 Sia Bungasan Hutapea SH 20 Nyonya Awe Siahan Boru Pajaitan 20 Sada Hotman Sibuaya 22 Nyonya Sitorus Binur Boru Manurung 20 tolu Nyonya Panjaitan Boru Lubis 24 Nyonya Munte Berliana Boru Manulang 25 DH Samosir 26 Nyonya Situmurang Boru Simarmata 27 Nyonya Hutauruk Boru Simurakir 20 lalu Nyonya Siagian Rustika Boru Huta Barat 20 Sia Jeremiah Geral E Sidabutar 30 Nyonya Huta Barat Boru Manurung 30 Sada Nurdin Manurung 32 Nyonya Hutauruk Boru Simajutak 30 Kevin Siregar 34 Doktorandus Marsaka Huta Barat 35 Nyonya Simamora Boru Simajutak titing naso jina hahon doho parhepengon ni huriata boy mata jaha di titing naung di paradi huriata songonima titing di hita di bal minggu sadario doho mangidot doho dengga doho makamang kenang urupi hamu hami tanya ko kamu hami sonari proses pengurusan izin mahami amanang tu Pemkot Depok boy ma naing kok nami asa bui tahun depan keluar izin membangun mahami tahun depan asa bui gebiti di kos tutu dengan representatif gerja namion bui ma tempat inganan ni membina sekolah minggu membina naposo aka keluarga muda soalnya karena sia asa tung lam rarat matutu hatani debata melalui HKP 5 alanya amang kamang selnai elek roh nami akamang kenang urupi hamu hami tanya kok kamu hami asa tung tipak tahun depan boy bunun nami gereja HKP 5 so ni mah hata kami mau lihat mah ditataluna horas mah ditataluna Tabi kema ede puji-pujian sian kor ama HKBP 5 diuduti musek kor ama Bilaya Sada diuduti kor ama Sion. Mai
Allah tidak cepat bertindak sehingga terlambat anggo menurut panurang Habakuk. Hedo tahe tatonton pilimin dia ala mulu pilimin dion satai rupanya teh dia kapan nonton pilimin dia biasana bolong habis persoalan baru roh polisi na tarsoni rupanya teh dok saya persoalan dong roh polisi selalu terlambat belum menurut atar songonima perasaan ni panurang Habakuk dia merasa tidak cepat Tuhan menolong. Sepertinya perasaan Habakuk ini juga diwakili oleh teman-teman anak kadongan. Tabering rupani tarpema doa di parumain ninna teh. Alana dongan na ngamar pahopu. Ibana so mar pahopu depe. Subino to dadanakon la so diboto doro hamar hamle inna. Ala se tarpema ibana. Boleh sukun. Sudah ada pacarmu inna. Udah Pak. Ale yang marna sauk dibuat rupani. Bolo marpesta dongan na di sada gedung ngaseneng manortori mana to ngade artinya lah solhana cona marpesta marulupul biban tarpaima dan banyak yang kita tunggu na tarpaima hita di akka pangrupion apalagi ma tarpaima di akka hahipason ayolo do sipata adok sahita te rohita ro nang perohita tu gereja aita bobot sipata sahit di pamatang rupani tarpaima di kesembuhan asabu hipas dohot saterusna jara tarpaima do nang Nabi Habakuk dison mana perang Habakuk ai sedi bereng ibana akka narope tu Tuhani tongdo tertindas HP akka panggosa-goson sehirana jaya do dibereng ai budu marhite-hite interaksi atau kadonga tatabereng rupani ai buasa amataan sopola tarida di gereja dang ringgas marminggu dang ringgas pertangyangan dang ringgas roto kaparpunguan alai sehirana jaya do berengon kehidupanna sehira sodong do na humurang di mana rupani alai hita ngaringgas marminggu ringgas pertangyangan na subuh di tiap hari ado kibuktia rupani tiap hari do hitaro alai buasa gudak pergumulan nasi patama mangarsahi siak anak siak kangan siap patah siap pudan marsak tehilala buasa pertanyaan on terus menerus do bergulir di bagasan ngeluta seolah-olah Allah tidak langsung menjawab dan mengalusi akka pergumulan teh songoni do kurasa dohot akadongan narosien hakai pelimu te tarpaima hakai pelimu di pangurupion akadongan tarsongoni marupane te itu anggotang yang ni hakai pelimun tarbino tu rupani anggo sahaliona te di HKBP Pasar Minggu atar belgado roha harapan lahon tu HKBP Pasar Minggu itu makana begitu sahat tame tordokona sida hujat tol kami do mamang ikut lau kita berkunjung tu HKBP Pasar Minggu di dokon nasi itu kami ale begitu di dokon HKBP Pasar Minggu dang HKBP Pasar Minggu no hingot ala kami ya ada bertugas di HKBP Jalan Pajar Resort Labu Baru di PK Baru salah satu pagaratei guarna HKBP Pasar Minggu setihei itike marjamita di pagarani di upload status lagi berkhotbah di Pasar Minggu nih rupani atau rodo ngamandokon esa di hari hamu tu Jakarta ini rupani HP wilayai ala pasarna hari Minggu onanna boleh dihitan onan jadi ala pasarna hari Minggu gabe guarni hutai dibain Pasar Minggu ipa jonjong mah HKBP di si gabe guarna HKBP Pasar Minggu jadi tertusi doro aku di daerah Kampar me ati wara lauha muso saat merdalan-dalan tu PK Baru daerah Kampar adong do guar di gereja di si HKBP Pasar Minggu holani nasida pagaran kita sabungan nasida dang apala godak parkorna kita godak parkorna lakana tabuna king akakorta kuwigi hami dison lasroha nangpe si patatarpai maduhita menunggu jawaban dari Tuhan menunggu yang akan diberikan Tuhan
HP ringgas dohita ro mandapoto Tuhani alai perasaan dohot pergumulata seolah-olah tidak dijawab Tuhan. HP berproses do, tetap do dia tusi jala di boto Tuhan tei sudah pergumulata. Ido makana molo halak parminggon seminar-minar do buhina boloro tu gereja. Jala boloro tu bagas joro memang marulu-puluk do. Jala sangat berbeda do ngata naso pola ringgas marminggu ate. Apalagi bolo halak Batak alani ringgas na martangyangon manangi dia pe sedipatu pada pertangyangan. Laos perpunguan marga ya te, ibai punguan marga dibai pertangyangan. Molo sadarion ba atar tongon do ningo do rupanya te pertangyangan tanggal 10 Oktober atar pertangyangan nawaban do bolo sesala anggo salion. Alahya hami makubasi di si borong-borong di Sipultak atau biwa hamuhya arong natu Sipultak di si borong-borong. Jadi ngahapal iba di tanggal 10 Oktober sehira hari libur nasional di diaka marga nawaban manang diaka marga Sihobing na marga nawaban dia mau kadongan ringgas dohita marminggu ringgas dohita ro tutuhani ringgas dohita martangyang alai siadong do pergumulata siadong do sipikirata HP harapatta nyan hatok dapat jodoh jalan ada nakipe salado pertanyaan ali Tuhan kirimkan kepada saya jodoh yang baik. Nah, kalau bisa Tuhan yang berwibawa yang membawa mobil bawa rumah pokoknya yang ada wibawanya lah ya rasanya merupakan. Jadi selalu dia berharap yang hebat-hebat. Tentu tidak ada satupun dari kita yang menginginkan anak-anak kita tidak bahagia. Dan anak-anak kita juga demikian. Dia juga berharap yang indah-indah. Nah duminggani, sedeu akan nasoringgan rupani. Alani dia mau kadongan, tabereng ma diturpukon. Ala di dokod de batado, dia lusi de batado. Dia duwe, jadi dinda Jahoba mangalusiau. Suraton ma pangukaponi, jala uhirhon tuaka batu panuratan. Asa tungtak kastar jaha nang pamulus langsung direspon Tuhan. Olani pangidote dang sipata dang langsung boy terwujud pangidoan. Aidak sudetang yang langsung dia lusi Tuhan teh. Ya do bisa ada pertanyaan di Tikimakuba si hami di HKBP Percut Satihei distrik 10 Medan Aceh DP, aleng noaing nga distrik Medan Utara. Jadi di sada pertanyaan adong masadeina sampai tangyang. Martangyang masa perjewina dengan toroi naton. Tabu tangyangon awalna, ale di akhirnya dok mana? Ale Tuhan, saya pamate ma tetangga konin narubani. Kebetulan suku rohana tuna di samping nei, roha manang marbaden sida. Jadi dong hata amen dok saya ibadai sinukku marupanya te. Aina marsitu tu dohamu di tangyang munai. Ido mang sogi rohaku. Dia hulok kotuna sida. Molo dia lusi de bata tangyang mon berbahaya deui iniku. Ala molo sudi dia lusi tuhate tangyang ti songonon dang adong behitana mangulu. Kola sogoro haniba tu edaniba Tuhan mati kala edaku itu inu ate. Bah, itu dah. Ai pamate mak ai dang lo rohak kumberengi ini rupani. Jadi pasti tidak ada satupun di antara kita yang hidup. Ayo lo do sepatah haci roha, lungun roha di benak kadongan. Benci kali aku nengok dia. Kalau bergereja banyak kali gayanya, inna. Itu. Ala sesomal do roha, ada kadongan ropani moloro, adok tu gereja, senek patuduhon nadong di bana. Adong dosa dena songoni di sada cerita. Jadi asal marminggu seolah terlambat. Puasa terlambat ya marminggu asa botonnya halak na baga sepatuna. Itu. Jala ikut pas do ditiki potumi marhiti-hiti na prageda jala di sini mana masuk. Bolong amalak talata sepatuna masuk be ina teina di baga saroni jolma. Itu.
Jadi sutung ngadong songonia te, anggo di pasar minggon yakin do haminian dan ngadong lo songoni. Say neng peduhoni mana? Ido makai dokon, ida mak natial di mana? Dia opat. Memang serong do jol manatial. Rapar minggu di leona lugu. Songoni dohok na sumar minggu. Hasuranna oti-hoti di leo tuhatei alugui tuakan nasa sitong na. Ayon boy di leho portibion alai kebahagiaan semudo. Ido seolah-olah bahagia. Ya do tahe tabereng marpoto jolma di dokon. Ayo senyum ibu-ibu pura-pura bahagia ninda teh. Ido padahal dia lagi menderita dia sebenarnya. Ido ayo pura-pura bahagiain. Jadi godang do halak berpura-pura marasnya roha. HP dan marlasnya roha ibana. Gayana ima hebat na rupanya teh. Jala tabereng me. Jala halak nati alon, halak na sombongon, boy do tong takas taberengi. Anggo gayana lau tu pesta nidongan na. Sudi aka perhiasan dipakai mana? Mulai segijang satu turu dipakai mana perhiasan. Ali tu pak na tong 50.000 dong atana pogusi. Sarupa rupanya itu. Ali sudi dipakai mana? Alai dia mau kadongan diturupu kotung masetakas tu dokon holong ni rohani dia bata di hita. Nah luar biasa. Ala didongani do hita. Diurupi do hita pasti doro. Ido pakai dokon saipai mama akai. Ainaro do sugut. Hanya kita tidak tahu kapan waktunya. Tapi Tuhan menjawab. Tuhan kemudian akan merespon setiap pergumulan kita. Ay boloro hita sonari tu bagas juron romar minggu tu son beban yang ada dalam kehidupan kita serahkan kepada Tuhan. Udang beta buat tujuh buat kita serahkan kepada Tuhan. Asaringan ya do mulo hami di huta somal lo molo laho mangalopa ala dangadong de pesati he kompor basoman do marsubat tu rabate. Jadi bulu marsuban ni huti subanon jala bulu sah di huta ditopas sama subanon jadi perasaan lega setelah beban itu kemudian diturunkan tor marhosa gajang matongate lubang songoni do bulu rotu bagas juru. Ketika ada persoalan kita daftar jalu hita di bayan anggita cik rohata bobani kita sampaikan kepada Tuhan. Masalah-masalah di tengah-tengah keluarga, di tengah-tengah pekerjaan kita disampaikan kepada Tuhan. Tapasahat hibul turibata. Jangan kita bawa lagi persoalan. Apalagi sang adong marsoal amat tarutinata di jebu molodung mulak sang gereja tong unang betambah persoalan nanti. Itu. Ayo lo do rupani marsoal di gereja, marsoal di jebu. Sah di gereja tong nak tarjali mana muse. Dung mulak siang gereja tong merimbulak persoalannya teh. Tadi kulihat cara pandangmu sama aku ini teh. Itu hubereng do pamereng mutuau asing-asing pamereng winner rupanya. Jadi lap tambah persoalan ini. Ala yang go halak batak memang luar biasa do cara ni Tuhan. Boha pada muhon pada mehon halak batak. Asa bui dengan merdame. Bui dui hak masalah-masalah sepele juga bisa. Kemudian bisa memperdamaikan. Aidang marsiat tokinan amat teh do tidak teh. Begitu roh tamuna atau dinggan do nasida teh. Mah buat dulu kopi untuk tamu kita. HP dung mulak tamui anggo panurun-nurut tuau naking. Ini rupanya teh. Artinya ngamulai dong percakapan. Adong do sadar ros nuriatta waktu makubah si di PK baru. Jadi kalau marsoal amat teh do tidak teh atau di telepon do hami. Amang pendeta datang dulu ke rumah katanya. Kenapa rupanya? Enggak dicakapi aku katanya kan. Jadi terus dia bilang, itu. Memang terjagodo atau rodo maton atau ibai kopi rupanya teh, disuruh ibai kopi. Dungi ima dari nasi dia muse makatai. Huro hasarupa doi sokon na cerita ilustrasi na somal tabi giete. Marsoal amat teh do tinatei ala holar nabab amat teh itu tu pitu. Di luar ieu mau pineh rupanya teh. Gitu. Alai di inti pamate do tong sembagas sutuk pingsan yang nate HP nate tong di inti keluar akhirnya mesti bereng sama sida di sada lubang yang sama. Cara Tuhan menolong
kemudian berkomunikasi dengan baik, gak bisa selesai mah persoalan. Nah kadang be persoalan-persoalan ini ala diselesaikan Tuhan teh. Banyak cara dibuat Tuhan menolong kita, menolong Bapak Ibu sekalian, menolong teman-teman naposu bulung. Kadang naposu bulung juga tersakiti. Ayang go akan atoras tersakiti, bata budepe. Ay molo berduka ros nuria atau dititikkan di gereja teh. Laudo borhat huriata mangapuli itu keluarga sianu. Ini ada bolo berduka dah di ros nuriata. Ale bolo sangat do naposu bulung putus cinta dan rosan huria mangapuli teh. Itu dah. Nak kaya begini di warta di gereja rupani borhat do huriata ala putus cinta sianu. Godang akan napi narsita nasida tarpai manasida di akka perwujudan nyaka sita-sita naside lau sadarion dia lusiho akka pergumulan nami marhite-hite kepastian do di lehoko Tuhami ale Tuhan asiroham di hami seramoti hami dia ke ulon nami, dia ke usaha nami, dia ke pertiga-tiga, pegawai kantor, pegawai negeri, pegawai swasta, mana ngahapi ulon nami, saya pas Tuhan. Bahkan akadongan nami, nah sedang memasuki masa-masa pensiun, ramotamu nasida, di masa-masa tua nasida. Toktong marlas ni roha, asiroham Tuhan, sirupi manasida. Ale Tuhan, serodo aka lasni roha, alai rodo tong arsani roha, rodo tong nang pergumulan. Hubigi hami, jala hujah hami di titing mingguon, pola sahat 75 halak dongan nami, ruas ni huriam, dia KBP Pasar Minggu namar sahid. Asiroham Tuhan, selehon hama malup tu nasida. Pasu-pasu nasida dia ka nguluna margogo nasida mangalo sahiti but sahiti siapa matangna tarlungobi ma tua kadongan nami namar sahid di rumah sakit ima amang Junianto Simanjuntak namar sahid di rumah sakit Harapan Kita nang ama nami situa el lumba turuan namar sahid di rumah sakit Fatmawati nyonya siturus binur boru manurung namar sahid di rumah sakit Karolus songoni dohot Nurdin manurung na rumah sakit di rumah sakit Hermina asiroham Tuhan pasu-pasu aka dokter perawat para medis na parsidoho di panggubation nasida asa sudi akan nanula nasida tindakan-tindakan medis nanulahon nasida makorhon hama malumi tu akadongan nami namar sahid songoni dohot aka peralatan medis na pinake nasida bahkan aka obat-obat dari konsumsi nasida saya paso-paso Tuhan saluhuna makorhon di hama malum tanda halongangan patupamu tu saluhut aka ruasmu namar sahid sadarion bui nasida atau pulih jala marlasi roha muse asiroham Tuhan nang dihami pe gudang do aka pergumulan keluarga lepas keluarga pribadi lepas pribadi asiroham Tuhan alusi hami jala homa narap do hotami laho mangadupi sudia ka pergumulan ni gabe monang mahami di akhirna songon naong dipasti hoko di bagasan hatam sadarion pada hamisian rohat teal apalagi roha late asa tok kami di bagasan haserepone roha mengakui mamereng saluhut ala ni gogumdo dot ala ni wasom bui hami mangulu jala bui berbahagia saluhut na Tuhan ala ni wasom di hami mau lihat di Tuhan pasu-pasu saluhut aka parhalado ni huriam na dia kabi Pasar Mingguon pasu-pasu nang aka sudi full time nang padita resort nang manguluhon hurion samarhiti pasu-pasum di nasida marlas ni roha marulupulup nasida
mau lihat madiho Tuhan di bagasan Kristus Yesus martanya kami Tuhan. Amin. Kita kembali bernyanyi marende hita huhut papungu pelian. Yesus do Tuhanku siho kebangun ibana doha posati nana gugo manugu atugu bilang kaki Tuhanku dokter
tanya koma piliata. Ale de bata amanami na di Banua Gijang. Hodo hararoan ni saluhut sileho-leho na dinggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masian na nilihon mitu kami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na khusus di julo. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasia kami pilihanon pati buluhon na rajonmu di tonga-tonga ni huriamdo di Portibio. Buhay marohanami marhite hite todim. Asalam hutadahami godang ni seleo-lehon mitu kami. Asalam girgir hanya tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang, saya pinarbadia magwarmu. Sero maharajonmu. Se saut malam ni roham di Banua Tongon sona di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangluan siapari. Se sama dosanami songon panesanami. Di dosa di dongan nomor dosa tu kami. Unang hami tu giot tu pengunjunan. Palua mahami sian pangagu. Di pasu-pasu jala de ramoti Tuhan de batamaho. Di sodako Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan de batama buhina tuho jala di pasorho madamena tutodim. Amin. Setabi amanginang di sesuai dengan titing nakaningan hangot tadohami asa amplop pembangunan gereja HKBP 5 tapasaha ma di ingaran naradi di Jolo ni Pitu. Napa duahon manamui tamuta sian punguan Qur'an HKBP 5 binasaha ma asarap udur hita ima amang paditanami amang